Pawlpi tangthu a zom. Piancil a lian 2, a neu 24. Tua ahih ciangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel in pumkhat suak ding uh hi. Mate lian 19, a neu 5. Tua ahih ciangin hih thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amau tegel pen pumkhat ahi ding uh hi. Hih thu et ciangin ah Piancil a lian 2 a neu 24 na ah Evi le Adam te in ah nu nei pa nei lo hi. Tua ahih manin ah pasal in a nu le a pa nusia in a cih ciangin ah amau Evi le Adam te a gen hi lo zaw in ah hong tung ding Pasian gamthak pawlpi thu a gen nuam ahi hi. Tua ahih manin Pasian in pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a cih ciangin ah Topa Jesu in ah a van tokhom nusia in a Pa kiang panin ah a zi ahi pawlpi beel in ah hih leitung mihing suahna hong lakna thu a na genkhol Piancil a lian 2 a neu 24 na ah na genkhol ahi a, Mate lian 19 a neu 5 in zong Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen ci-in ah Mate lian 19 a neu 6 ah, tua ahih man Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen na na ci hi. Tua ahih man Pasian gawmsa mihing in khen thei lo ahih mah bangin ah kikhen zo ngei lo ding a, Pasian pumkhat a suahsaksa pen a tawntungin pumkhat in kip tawntung ding hi ci zong i theih pah ding kisam hi. Topa Jesu le a pawlpi uh pumkhat a suah pen mihingte in i khen nop hangin ah bang hun bang hun in ah kikhen zo ngei lo ding hi. Efesa lian 1 a neu 23 na ah tua pawlpi pen Khrist pumpi hi a, tua pawlpi adingin amah mah kipia in thu khempeuh ah tua pawlpi a cingtaksak hi ci ngiat hi. Tua ahih man tua pawlpi pen Topa pumpi ahi bek tham lo in ah tua pawlpi ahi ama pumpi adingin mi khempeuh in gupna i ngah nadingin pawlpi adingin kipia in tua pawlpi pen mun khempeuh, hun khempeuh, mi khempeuh, thu khempeuh tawh kicingsak ahihnate i phawk ding kisam hi. Efesa lian 5 a neu 23 ah bang hiam na cih uh leh Khrist in pawlpi lutang ahi mah bangin pasal in a zi lutang ahi hi. Khrist in ama pumpi a honpa ahi hi ci ngiat hi. Khrist pumpi pen, Topa Jesu pumpi pen pawlpi hi. Pawlpi lutang pen Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah Khrist in ama pumpi honpa ahi hi ci ngiat hi. Leitung mite khempeuh gupna i ngah nadingin ah leitung mite hong gumpa hi masa nai lo in ah tua hong gupna ding ahi pawlpi, ama pumpi taktak ahi pumpi pawlpi pen a honpa, tua a gupkhiatna sungah mi khempeuh kua nam kua beh kua gam mi ci om lo in ah gupna i ngah theih nadingin ah Topa Jesu in ah Khrist in ama pumpi honpa ahi hi ci ngiat hi. Ama pumpi ahi pawlpi a honpa i cih ciangin Catholic Khristian mimal khat ciatte zong Khrist pumpi sungah a kilamte i hi uh hi. Tua ahih manin Khrist pumpi ahi pawlpi sunga omte vantung gam i tun ding na ahi i sih ciang nangawn in ah mi hampha pente i hi uh hi. I nuntak sung bekin zong Pasian gam mi le Pasian gam sunga omte bek hi loin i sih ciang nangawn in ah mi hamphate i hihna Mangmuhna lian 14 a neu 13 ah tua laitakin tu-a kipan Topa sungah a si mite in thupha ngahte ahi hi ci. Tua man Topa sung cih ciang Topa Jesu pumpi ahi pawlpi sung pana a suakte, Topa pumpi ahi pawlpi sungah om mite pen a hampha pente, tua sunga om ah a si mite pen mi hampha pente ihna nungzuipi Johan in ah teltakin ah Mangmuhna lian 14 a neu 13 na ah hong hilh hi. Peter laikhak masa lian 2 a neu 5, note zong a nungta suangte bangin a kilam kha in na hi uh hi ci ngiat hi. Tua ahih man Topa Jesu pumpi ahi suangtum ahi Topa Jesu suangpi tungah ei mimal khat ciat khat ciat zong a kilam khawmte i hihna i phawk ding kisam hi. Johan a lian 14 a neu 20 ah Pa sungah kei om a, kei sungah note na om uh leh note sungah kei ka om thu tua ni ciangin na thei ding uh hi ci hi. A nunung hun ni ciang, i leitung bei ni, pumpi a bei hun ciang, Jesu tawh i kimaituah ni ciangin ah hih umna pawlpi pen Topa sungah omna ahih taktak zia, Jesu tawh omkhawm i hih zia teltakin i mu ta ding uh hi. Johan lian 10 a neu 16 ah hih tukhumna sunga om lo tuu dangte zong ka nei lai hi. Tuate zong ka hong lutpih pelmawh ding hi ci ngiat hi. Tua ahih man tukhumna ahi Topa Jesu pumpi ahi pawlpi pen sungah om tuu tampi takte i om khin a, ang a pualamah Jesu um veve, kei tangin si hi, kei tangin thokik a, vantungah kei mum lawlkhol in paito hi ci thu um tampi um a, tua mite in a pualam tuute ci-in ah Topa Jesu in na gen hi. Tua man pawlpi sungah om lote pen tuuhuang sungah om lo na na ci hi. Pawlpi sungah om mite pen tuuhuang sungah omte ci-in ah, Jesu tuuhuang sungah om nai lo a umte pen pualamah om tuute ci-in ah, tuate zong pawlpi sungah kong lutpih pelmawh ding hi ci-in ah Topa Jesu in a gen mah bangin, tu laitak i sanggam pawl tuamtuamte in zong ni khat ni ciangin ah Topa Jesu pumpi ahi pawlpi tuuhuang sungah hong lut ding uh hi in ah upna lianpi i nei hi. Tua leh i gen kik dingin ah Piancil lamah kah kik lehang, Eva in ah Adam i zina guh pan a kila Eva in ah Pasian thupiaknate mang lo in ah dawimangpa thugennate le khemnate mangzaw hi. Piancil lian 3 a neu 1 pan 7na i et ciangin ah Satan in Eva mitmuhna ah singkung hoihna mi a pilsak dingin singgah iplahhuaina musakin Eva in loin ne hi ci-in ah i mu hi. Tua ahih manin ah Pasian thu mang nawn lo in ah dawimangpa in ah a limna ding, a hoihzia, a iplahhuaizia, mi a pilsak theihzia pen dawimangpa in Eva mit ah musak ahih manin ah Eva in ah Pasian thu mang nawn lo in ah dawimangpa thu mang ahih manin mi khat hangin leitungah mawhna om a, mi khempeuh mawh zo hi ci-in ah gen pah hi. Lai Siangtho sungah, Hebru Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua ahih man Luka lian 1 neu 38na ah Maria thu i mu hi. Maria pen vantungmi in Ave Maria ci hi. Ave a khiatna in Eva a lehbulh Ave hi. Tua ahih man tuipi aksi ci-in ah Maria pen tuipi banga hehpihna kicing hi a, Maria Eva cih sangin a thupi zaw lai Maria in ah zingsol aksi ci-in ah Ave Maria i khiatna na na nei hi. Zingsol hong suah ciangin ah khuavak a nai mah bangin Maria hong pian ciangin ah Pasian gam, kamsangte nen genkholhna thu, hong naina thu hong hilh nuam hi. Tua ciang Maria in kei pen Topa nasemnu ka hi hi, na gensa bang kei tungah hong piang ta hen ci-in Pasian sawltak vantungmi genna Pasian thu mang hi. Tua ahih manin ah Maria in thu mangin Pasian thu umin ah thu mang ahih manin ah leitung mi khempeuh a gum ding pa Messiah pen mihing suahna hong la in ah mihing bangin hong piang a, leitung mi khempeuh hong gum thei hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah pawlpi lim ahi Noah te innkuan le teembaw, Piancil lian 6 a neu 9, Noah te innkuan pen Pasian mi le Pasian innkuanpih hi-in ah Pasian pawlpi masa zong kici thei veve hi. Noah pen Pasian tawh kikhawl hi ci-in ah i mu hi. Pasian mahmah, Pasian muhna ah leitung a siatzia, Piancil a lian 6 a neu 11 pan 12, 13 ah Pasian in leitung en a, a kisiat gawp mu hi. Bang hang hiam cih leh leitungah mi khempeuh a sia-in a gamta lo kuamah om lo hi. Pasian in Noah kiangah mi khempeuh beisak ding ka hi ci-in ah khentatna thu genin ah, en in, leitung tawh amaute ka susia khawm ding hi. Pasian in mawhna tawh a kidiah a kidim leitung le a sungah om a kipiangsakte khempeuh tuicin tawh sawpciang dingin khentatna nei hi. Ahi zongin Pasian mi le a pawlpi ahi amaute kihotkhiat theihna dingin teembaw bawl dingin Pasian in Noah sawl hi. Piancil lian 6 a neu 4. Tua teembaw in pawlpi i lim hi. Sihna pan suahtakna ding teembaw sungah lut kul hi. Pawlpi lim ahi teembaw sungah Noah te innkuan lut kei leh migilote tawh, mawhnei mite tawh sikhawm ding hi. Tua man pawlpi lim ahi teembaw sungah lut uh ciangin ah hotkhiatna ngah uh hi. Piancil a lian 6 a neu 18. Ahi hangin nang tawh ka thuciamna ka kipsak ding hi. Teembaw sungah nang le na tapate, na zi le na tapate zite tawh na paikhawm ding hi, ci ngiat hi. Nang le na innkuanpihte khempeuh a cih ciangin ah, innkuan in ah Pasian gam ahi pawlpi, Noah teembaw tawh kibang hotkhiatna, tatkhiatna i ngahna ahi pawlpi pen kanin ah i innkuan ngiat a i omkhop liliai ding kisam tangsam mahmah ding hi. Teembaw sungah lut un. Piancil a lian 7 a neu 1 panin ah simsuak leng kimu thei hi. Gupkhiatna teembaw ahi Jesu pumpi pawlpi sungah innkuanin lut ding thu pen nakpi taka i ngaihsut a i kancian mahmah ding kitangsam ding hi. Sihna tuicin pelh ding Noah te innkuan teembaw sungah lut uh hi. Piancil a lian 7 a neu 7na i mu thei hi. Tua ahih man tuicin pana sihna sung pana i sih loh nadingin ah teembaw sungah Noah te innkuan a lut mah bangin ah Pasian i gam, Topa Jesu pumpi ahi pawlpi sungah innkuan a lut ding a kitangsam mahmah hi. Hell khuk meiphualpi i pelhna dingin pawlpi sungah innkuan i lut ding. Noah tembaw dawl thum pha hi ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Piancil lian 6 a neu 16 ah i mu thei hi. Hih thu in Jesu pumpi ahi pawlpi mite mun thum ah a omna hong lak khol takpi hi. Philippi a lian 2 a neu 9 pan 10, Mangmuhna a lian 5 a neu 3 ah i mu thei hi. Vantung a omte, leitung a omte, leinuai a omte ci-in ah pawlpi mun thum ah a omna thu pen hih lai-ah Piancil lian 6 a neu 16 ah na na genkhol hi. Noah i tembaw dawl thum ahihna in ah hih pawlpi mun thum ah a omna ding thu lim hong lakkhol hi. Piancil lian 8 a neu 10 ah Noah te innkuan mawhna a bawl teng a beisiangna leitung thak ah a tun theih nading vakhu in olive teh tawh theisak in ah, tua in pawlpi in siangtho in nuntakna thak tawh i omna ding mun a i tun kim theih nading Kha Siangtho hong pai in, Kha Siangtho in lim le Kha Siangtho hong paina lim lakkhol hi. Sawltak lian 2 a neu 3 pan 4, Sawltak lian 2 a neu 3 pan 4, Piancil lian 8 a neu 20, Noah in a siangtho ganhingte tawh Pasian bia hi. Tua in mawhna nei lo Pasian Tapa Jesu tawh Missa biakpiakna i bawl ding lim hong lak hi. Abel in tuuno lim, limci pen tawh Pasian bia hi. Piancil lian 4 a neu 4. Abraham in tuutal tawh bia hi, Pasian bia hi. Piancil lian 22 a neu 13. Melkhizedek in an le lenggahzu tawh Pasian bia hi. Piancil lian 14 a neu 18. Tua bangin ah Pasian a biaknate uh i mukhol a, tua in ah hong tung ding a tak Pasian tuuno, Pasian Tapa Khrist in ah eite mawhna tang dingin ah biakpiakna ding kipiakna thu hong lakkhol hi.